Kha le Bible study hun tomno khat nei khawm ni in ah, tuni Nu Mary hong lem thei lo ahih manin ah kei hong lut pak suak ing. Vekin sim khawm diam, Late nambat 127, tang 1-na. Topa in Lungdam ei. Tang 1-na ci ni maw. Topa in inn lampih kei leh ci. Inn cih pen Lai Siangtho sungah i et kawikawi ciangin ah i muh theih, i lawn theih inn zong na na hi in ah, i pumpi ngiat zong inn. Mataw, i pumpi pen inn cihna mun la om, biakinn cihna mun om leuleu. Tua hi in ah Topa in inn lampih kei leh, inn i lam tak ciangin ah koi pan kipan hi a, a khumzang pan kipan hi a, hi lo. Koi pan, a tawdap, foundation pan kipan hi. A sunga omnate pen damdama kibehlap in ah, inn lam bang diakdiak ah, kham lam bang diakdiak ah, inn pen a gulpi kithupi sak mahmah in ah, a sungah bangmah i nei zo kei phial zong, i dim zo kei phial zong, inn gulpi kithupi sak mahmah in ah, tua zong gam thumna i tun tak ciang zong i lungsim khat ah inn i puahzawh le puahzawh loh zong thu khat in ah, a gulpipi mah kideih maw. Gol limlim le leng la khan zai pempam ci ci date pawl. Tua pen inn lam pan ah i puak ngaihsutna hi in ah. Tua ahih manin ah a kilamsa inn i lei tak ciang leng la khan neu kiukiau i cih bel hih lamte muh dan tawh a kilam. Ei ngaihsut dan, ei muh dan tawh a kilam hi lo. Ahi lam tua phawksak nuam hang. Bang muhna i phial zongin ah inn pen koi bang design tawh i lam ahi zongin ah a foundation pen bang ahi a, kilam masa, foundation kilam masa. Inn lam bangah en le hang foundation pen sawng tungah kinga zo om in ah, lei sung zong kito ziau in daitaka kilam zong om in. Tua tak ciangin ah deihtakin ah suang khawng ahi zong, concrete khawng ahi zongin ah a tuamtuam tawh foundation a kilam om hi. Tua ahih manin tuni-in hih Lai Siangtho sunga a gennop thu in ah, inn i lam tak ciangin ah Topa mah in hong lampih kei leh ci maw. Tua ahih manin ah mi tampi takte in ah inn i lam ciang, innkuan i lam tak ciangin ah bang ngaihsun uh hiam cih leh, i khuak tawh kilam kha in ah bang thupi kisa pen hiam cih leh, itna mah, itna ngaihna maw. I itte mah tawh kiteng ding, i ngaihte mah tawh kiteng ding. Numeite bangin ah hong itte mah tenpih leng kikhial lo ci gen tangtang maw. Tuate a sia ci khang e. Ahi zongin ah Topa i hong lampih, Topa i lam inn mah ahi kei khak le maw, lauhuai mahmah. Itna i cih pen damdama nupa kalah innkuan sungah a kiam thei thu hi. Hauhna khawng bulphuh a inn i lam khak le maw, melhoihna khawng bulphuh a inn i lam khak le maw, sung le pu ai kei le mak ding background khawng tuamtuam khawng, gentehna pawlkhatte in ah a bawng pha deuh cih khawng, mi theihpih deuh cih khawng, ai kei le a minthang deuh kivakna tuamtuam tawh kipaktatna tawh zi zong pasal zong mi tam mahmah hi maw. Tua ahih manin a lauhuai mah. Tuate sia hi cihna hi peuhmah kei. Tuate sang a thupi zaw maw hih i foundation Pasian mah a ci tiuteu. Pasian i lam inn mah, Pasian i foundation mah nambat khat ah a koih. Pasian a it ngaungau. Tenaute hauhna i cih khawng kiten khit ciang a hau tam mahmah hi. Kiten khit tak ciangin ah nungak tangval lai-in ah daupai khol lo napi kiten khit ciang a daupai kei cih khawng zong om mahmah hi. Kiten khit tak ciangah ki-itsan cih khawng zong maw, tampi tak om hi. Tua pen bang hiam cih leh a foundation ngiat, bulphuh maw. Tua mah bangin zong hih itna foundation a bulphuhte, melhoihna, duanghoihna, sum le pai pilna a bulphuhte in maw, kiten khit khawng tak ciang biakinn tung zo nawn lo. Ahih kei leh kiten khit khawng cianga damdama Pasian tawh kingamla in ah, kum bangzah hiam khat kingamla in, tua pana deihtaka thangsan kik sansan cih dan zong tampi tak om hi maw. Bang hang hiam cih leh a foundation uh pen Pasian na kilamsak kha lo, Pasian na na bulphuh kha lo in ah, dena i cihte, leitung nate na na bulphuh kha, foundation a om it na na lam kha ahih manin ah, tua ciang ahihna tua tomcing thupatna in ah gen nuam hi hang. Paunak a lian 24, a neu 3 le 4 etkak nuam hi hang maw. Paunak a lian 24, a neu 3 le 4. Mi le ten a lem hiam? Lem lo maw? Paunak a lian 24, a neu 3 le 4. Hehpihna tawh zui ve uh. Pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh tua inn a kip hi. Pilna tawh inn sungah a manpha le a deihhuai hauhna khempeuh kidimin a om hi. Amen. Pilna tawh inn kilam a ci zen ei. Tua ahih manin ah pilna i cih pen Pasian kiang pan hong pai hi. Tua ahih manin Pasian in ah inn i lam tak ciang a foundation koici lam ding cih hong hilhna pen a thei kiukiau, a masakte in ah hih mah na na bulphuh, inn na na lam uh ahi ve. Inn na na lam uh ahih manin ah ngaihsut siamna tua inn a kip hi ci. Tua inn a kip hi. Tua ahih manin ah foundation, Pasian a it ngaungaute mah tawh foundation inn a lamte pen ngaihsun siam na na ci mawk hi Lai Siangtho in. Tua ahih manin a inn uh kip hi ci ve, a inn kip. A zenzen in ah inn i lam tungin ah, dena i gen, i foundation pen ki-iplahna, kipaktatna khawng, ahih kei leh leitung pilna, minthanna, neihsa lamsa khawng peuh ki-iplah man le a tuamtuam khawng bulphuh kha a ki-it kingai-a a kiteng ten ah damdam in ah Pasian mah kilamsakin, Pasian mah bulphuh in ah innkuan hong lam kik uh ciangin ah damdam hong kip kik in ah, ahi zong tawlkhat sungin ah buai mahmah thei uh hi. Tua manin America tapidaw innkuan research kibawl ciang 40% bang pen nupa kal ah deih loh pen dinmun tung zo mawk ahi ve. Tung zo mawk ahi ve. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah neu lai in ah nu le pate hong nusia baih zong om, ahih kei leh nu le pate mun khat a om khawm lo ci zongin a tuamtuam om in a khankhiatna haksa sa mahmah napi in ah ta i neih tak ciangin ah nupa kal cidam lohna hong pian tak ciangin ah, i tate a dingin ah kingaihsun zo nawn lo in ah ei i lunggulhna, ei deihna ki-ultungsak in ah i foundation ngiat a man lohna hangin ah Thu um lo mite gen khang, thu um nu le pa kikal ah inn khat a omkhawm gige in ah nupa bang a om lo. Nung nipi a gen mah bangin ah Pasian tawh gal i hih laitakin ah a Tapa Jesu hangin innkuan khat suak kik in ah. Tua ahih manin Christianity is not optional i cih tua hi. Pasian tawh innkuan i suah khit tak ciangin kiho loh phamawh, phat loh phamawh, ama na sep loh phamawh, Lai Siangtho sim loh phamawh, thu nget loh phamawh. Tua na na hi mawk ahi ve. Tua hi ciah pawlkhatte in ka ngap le kikhawm ding, ka ngap le Lai Siangtho sim ding, ka ngap le thu ngen ding, hun ka lem le biakinn pai ding, ka lem kei le pai lo ding cih om thei lo. Gentehna in ah innkuan khat sungah khat bekbek in na sem ding in ah a dangte na sem lo, tu ngelhngelh le cih bang om thei lo. Khat bek paupau ding, a dangte tawh kiho lo ding cih bang om thei lo. Innkuan li le nga bang pha in ah kihopih lo ding cih bang om thei lo. Nupa in ah Khazih tawh nupa suakta in ah ei maw, tuuno mopawi cianga ding pen ei pen a mo suak i hih manin ah i sungah Khazih i neih khit ciang, i pianthak khit tak ciang kiho loh a phamawh. Khazih tawh tonkhop loh a phamawh. Ko Khazih nang na om phot in ah ken ko teng va sem ning cih bang om thei lo vai ve. Tua ahih manin ah tun tak ciang Tapidaw nuntakna, Christianity is optional cih dan tam mahmah hi. Aw, vai nei phot in ka zi pai diam, ka puan sawp diam in ah, khawl tuni ngap kei nge, lum hithiat phot ning, ahih kei leh pawi peuh en hithiat ning, ahih kei leh ua sungah an nek khopna peuh nei lel ning cih khawng, ahih kei leh inn sung inn puak ka zun ding, ka puah ding tam in ah cih khawng ahi zong, paulap zong in ah piakpiak ding pen a pelh ngam Tapidawte hi hang. Tua ahih manin ah biakpiakna i cih pen ngaihsun, ngaihsun kik taktak leng maw, optional khawng a, optional cih ciang ei pau a, a lem le la okay, a lem kei le okay lo cih dan khat a, i deih dan a nuntakna, ei hoihsak dan khat a, ei lungsim kizawh dan khat a kalsuan ningniangna khawng. Biakpiakna pia in ah biakinn sung tu ngeingai napi hang in ah i uh le kihoho cih khawng, phone peuh en en, game peuh kisawk, game khawng peuh toktok cih dan. Biakpiakna tua bang zanzan ding hi lo. Gentehna in ah, tuni ah media khawng a kigente bang en le hang, nupa lumkhawm in amah phone tek tawi in ah, lam zing ciang bang vai tek nei ci. Message kikhak hi zen ahi ve. Lupna tung khawng ah, inn khat a omkhawm in ah family time ci in ah, leng le khan a tu in TV bang hong beva le bin ah kuaman en lo. Family time ci, tate hun pia ci le bin ah, ei phone tek toktok ci. Tuate hun pia kici lo. I nupa hun la khawm ni ci, ei phone tek toktok ci bang. Tua bang om thei lo. Tua ahih bangin Pasian tawh kikhawl khawm, Pasian tawh holim khawm, Pasian tawh nungta khawm i cih tak ciang kiho tangtang ding, kihopih tangtang ding. Thu ngen ni lo un ci Lai Siangtho na na gen maw. Tua ahih manin ah leitung bup ah tu laitakin hih social media in hong nak zawh mahmah hi, nak zawh mahmah hi. Tuni WM hun ahih mah bangin ah online pan zong hong enten zong damin ah et kik theih nading. Tu laitak, tu laitak ci kei, tuma kum 5 Covid khit deuh khawng a suk phadiak. A diakdiak ei America suk mahmah hi ve. Kamphetna panin ah siavuante, siamahte, siavuanpite i a genna hih bang ka khinkhai tak ciang maw, i autism cih khawng, ahih kei leh ADHD cih khawng khang mahmah hi ci. America bangah 30 to 40% ci mawk hi. Tua mah siavuanten bang recommend hiam cih leh, ta nih sang a tamzaw nei kei un ci mawk hi. Bang hang hiam cih 10% tung se ya khai nung, li se ya khai nung bang pen phit nai ci tam ci mawk hi. Phit nai ci tam ci mawk. Tua ahih manin ah Nu le paten siavuan siamahte dong. Siang ngei mah ia, naute tate om napi uh cin ahi zongin ah, gen mai ni in ah. Nu le paten hih nau dalna hang hiam? Siavuanten, no, hi lo hi, hi lian ahi. Amau lam pen kidefend ahi. Hi lo hi. Tua leh kakhuai sisutna hang hiam? Hi lo hi. Amau lam pen kiphelh ngiat e, kiphelh ngiat. Amau kua lamte na khin phei hiam cih leh food and drug. Nek le dawn lam maw, nek le dawn lam. Nek le dawn lamte vik phei leuleu, amau zong na dual nuam tuan sam lo. Amau bang gen hiam cih leh tun ziah, banla bang hong tung in ah, banla hong tun tak ciang, a engsa hong tung in ah, ni nih ni thum khit ciang vekpi a min khat a min ci. Mehthuk bang a engsa hong tung in ah, sial lo kisa eng siusiu. Tua dan mah ni khat ni nih sungah a vekpi a min hong ci pen. Zatui a sun ahi ve. Zatui thun hi mawk ahi ve. Bek tham lo in bang gen hiam cih leh, tua ei sungah zong ak company a sem ngei hi hang. Ak a tui theihna ding zatui sun hi zen ahi ve. Naturally, tabau ah ak a tui hi peuhmah lo. Ama pumpi, si le sa pumpi sung nasepna hangah ak a tui hi lo in ah, tua zatui tawh ak tuisak a ci, tua ci hi pen zatui nasepna hi mawk a ci, i cidamna ding hoih het lo hi mawk a hi. Tua lamte gawh phei leuleu. Tun tunai news, tunai news en leng bang a, Tylenol ci leuleu maw. President Trump bangin Tylenol ne lo ding ci leuleu. Tua hi in ah hih teng hi ngei, hi ngei ngai in ah. Tua ciang i device te en leuleu leu. Tun ziah, tunai bel om kei, hun tawlkhat sung bang mah ziah i sungah phone koih linlen hi ve maw. Phone i koih linlen tak ciang, pasalten phone i koih tak ciang a, ama i radiation, yawngci datku ahih manin ah, nau i neih tak ciangin ah poimawhna tampi tak piangsak hi ci. Tua mah bang zong numeiten zong ziah phone koih in ah, ci tungah pawlkhatte bang ziah koih in ah siam mahmah mah tawh. Nai nih nai thum a gen nop teng gen. A nungah nau pua, ziah phone ngai, a nuan kawm hi lai. Hun khat ah na nam thum nam li sem thei. A hiang i theih loh hi, phone i cih pen data hi mawk e, data. I data khong a hat kei leh hang ngop lai mah tawh. I data hat semsem leh radiation yawngci nasepna khauh semsem. Khauh semsem, hat semsem, tua hi mah i pumpi in lel hi mawk e. Pumpi lel. Tua teng khong kikum ngeingai mawk hi siavuante maw. Tua hi man tuni Pasian in kitangsamsa hi inteh. Nungkum ZCMF khawmpi ka pai lai-in ah Tulsa Sia Khampi, Sia Khampi teng honpi khat amah child psychologist license a nei hi in ah, tua sungah ama i tuahkhak thu, ama i sin thu, ama i experience and knowledge dia ama theihnate hong hawmsawn in ah, tampi tak hong gen in, tuni tomno sungin ah, te naute, nupa kal ah ahih kei leh innkuan sungah i kibehlap theih nading thu tampi tak i kiten khit tak ciangin ah i kidop ding, i kipuahphat ding na tampi tak ahihna omna tuni-in ah tawm a kihawmsawn nuam i hi. Tua ahih manin pilna tawh inn lam in ah ngaihsut siamna tawh tua inn a kip hi. Generic lam pan thu hong dong leuleu in ah, pasal khang lamah, pasal suan lamah bang thu om hiam? Numei suan lamah bang teng om hiam? A pelem khawng om leng pen za khat hong gawh nuam hi zen ei, siavuanten zong maw. Nupa ki-it kingai kisa, kitengin ta bangzah hiam a khat nei hi in ah, siavuanten thu hong dong lo leh nupa kah a nuam mawh zah dong ding hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah innkuan sungah i kilamzia, leitung ahih leh mihingte tel zo lo, siavuan siamahte tel zo lo thu tampi tak piang a, ahi zongin Lai Siangtho in maw, Pasian mah tawh inn i lam ding maw, pilna ngaihsut siamna mah tawh inn i lam ciang kip ahihna, leitungah mihingte i tel zawh loh thu i tuahkhak laitakin ah, i lungsim zong bei-in ah, i thin zong khamin, Pasian zong i dotnop thu tampi tak om kha inteh. Siavuan siamahte in a gen thu, a upmawh thu hi-in, ahi zongin na khempeuh a thei Pasian ahih man, tuni-in ah nang le kei na mihing lam pan zong i lam, i kilamzia ding zong tampi tak om kha in cin. A diakdiakin America i tun zawh kum 15, kum 20 bang hi-in ah, nupa kalah innkuan sungah buaina khang mahmah in. Ei, Columbus sung nangawn ah zong, i gal zakzakte hong tun tak ciangin ah, aw, innsung kilamzia, innsung kilamzia tampi tak a kisam tam, i miss khak a om tam, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi. A neu li-in ah, pilna tawh inn sungah a manpha le a deihhuai hauhna khempeuh kidimin a om hi. Tua ahih manin hauhna i cih pen sum le pai, neih le lam, pilna, min le zate hi masa kei-in, Pasian thu sunga hauhna, Pasian thu sunga lungnopna, Pasian thu sunga lungkimna in ah, i foundation mahmah a thupi, i kilamzia a thupitna maw, tua a gen phapha nuam hi hang. Tawpna, tuni thalak khop dingin ah kong hanthot nopna, inn i lam tak ciangin ah, gentehna tun zia hi i bangte en leng drywall hi-in ah, nem mahmah hi. Nem mahmah. Inn i mitkha bawl leng lupna khan om, tuibuk om, anbuk om, lengla khan om, an nekna khan om, inn mai, inn nung, basement om ngeingai hi. Tuate khempeuh a kilamzia a tuam hi a, ahi zongin ah a foundation limlim hong hoih phaden a, a foundation limlim hong man leh tuate pen damdam a hong hoih toto, hong kizem toto ahihna tuni ah a gen nuam hi hang. Tua ahih manin tua a pualam, a sung a pua, a khan tuamtuam i melhoihna bek bulphuh kha in ah, a foundation i mangngilh khak leh, i miss khak leh maw, nupa kalah i lamet loh, thu um lo mite i bangkua sunga nupa kala thupiangte pen ei Khristiante sungah zong hong piangpiang hi mawk hi ve. Hong piangpiang hi mawk. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungngaih khop dingah Pasian i lam, Pasian i foundation a khiat ngiat nupa, Pasian i lam ngiat innkuan i suah ding tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. Nungak tangval hong kikhawm theite in ah tuni in ah na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa tawh na kiten ma limlim in ah na foundation uh en kik un. Na foundation uh en kik un. Saupi a ding ngaihsun, saupi a ding ngaihsun. Na ki-it, na kingaihna uh a kip a kho theih nadingin ah Pasian thu mah tawh na kibilap kei uh leh, na kibilh kei khak uh leh maw, inn pua, inn sung lengla khan anbuk khawng a te, ahih kei leh ki-iplahna lupna khan sung khawng ciang bek na muh khak uh leh lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. The foundation Pasian mah na kilamsak kei khak uh leh lauhuai mahmah hi cih gen nuam ing. Tak ciangin ah a tawpna ka gen nop thu in ah Matthai lian 5 neu 14 in ah, note pen mite ading khuavak na bang un ci maw, ci le khuavak. Topa Jesu in ah mualtung thuhilhna a gen thu hi in ah, eite pen, nupate pen i pasal tungah khuavak bang, i zi tungah khuavak bang a bang ding Pasian in hong deih ahi hi. Innkuan sungah i tate ading khuavak bang ahi ding. Khuavak i cih pen i gamtatna hi. A kimukhia thei i gamtatna, i kampauna. Tua ahih manin ah Jesu tawh nisim a tonkhawm, nungta khawm maw, nungta khawm lo maw cih pen hong tel pen i zi hi. Hong tel pen i pasal hi. Hong tel pen i tate hi. Hong tel pen i naseppihte hi maw. Tua ahih manin ah bangbang i kam pan a i paukhiat, i gamtatkhiat, a kimu thei, a kiza thei awte, a kimu thei sepkhiatna khat limlim pen i nai-a omten hong tel pen hi. Tua ahih manin ah i veng i pamte thuak lah pen khawng i khak ding. I pawlpi mite thuak lah pen khawng i khak ding. I lawmte na bengam hong sak mahmah khawng i hi khak ding. Tua pen i khuavak pen khuamial gamtatna suak mawk hi. Tua mah ei le ei kiphawk kikin, aw, kei mite tawh ka kiho ciang mite na tutkhop nuam a sa ngaungau hiam? Mite tawh phatna biakpiakna ka piak khawng ciang mite na hong ngai ngaungau hiam? Mite na, aw, kei tawh kithuah ciang Pasian nasep khop nuam a sa ngaungau hiam? Pasian it mite, Pasian tate tawh kikholh khop pen nuam a sa ngaungau hiam? Tuate pawl i kidot ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin khuavak i cih pen a tomin ah tapidaw nuntakna hi. Tua ciangah tua banga khuavak gamtatnate pen seng tawh lawhkhuh banga mah tawh, lawhkhuh bang hi lo hi. Khuh ding hi lo hi na bang ci a, kilangkhiasak ding, langkhiasak ding. Kilangkhiasak. Mite tungah teci pang ding, teci pang ding. Gentehna tu laitak i pasal in ah hong thuak lah mahmah khawng i khak leh, ei, i nuntakna pen khuavak hi lo, khuamial hi ve. I zi in zong hong et thei het kei leh i kipuah phatsak, i kipuah phat masak ding tua. Tua hi ziau lo. En teihtaka Pasian thu tawh i zi i ta makaih mahmah i kisak khak a, i zi i taten hong et thei kei leh hong thuak lah mahmah khawng i khak leh lauhuai. Ahih kei leh ei i pasal tungah en itna lak thumang mahmah, ahih kei i tate a dinga itna lak mahmah khawng kisa ding a, i taten hong thusim het kei khak leh, i pasal in bangmah ngaihsut het kei leh maw, kisam khat om cihna hi. I lawmte na ei pen hong kihtak ngiungiau khawng i hih khak leh zong i kidot kik ding, i kisittel ding kisam hi. Kisittel ding kisam hi. Tua ahih manin tua khuavak pen Lai Siangtho sungah veng i cih pen, veng i cih pen, lawm i cih khawng pen, lawm i cih ciangin ah i thupihte, veng cih ciangin ah thupihte zong hi, thup lohpihte zong hi thei. Tun inn neite ahih kei leh apartment a kiom tak, i vengte i hong kihtak mahmah khawng i khak leh maw, a lauhuai mahmah hi. I vengte hong thuak lah mahmah khawng a i khak ding. Tun ciang tapidawte maw, biakinn sung nangawn ah mi pawlkhat ten ah a gei-a tu ding khawng hong deih loh khak ding lauhuai mahmah hi. Hih nu hih pa ka gei-a tu ci mawk leng poi tak vak hi. Phone toktok ven cin ah, ahih kei leh mai pan a thu kigen teng hui phan thapai leh ci. Hih pa ka gei-a hong tu mawk ci leng paupau thapai mawk leh poi tak hi, hong cih khak ding lauhuai mahmah hi. Tua i vengte tung khuavak i lak ding Lai Siangtho na na gen hi maw. Tua hi pen tuni in ah, thu nih thu thum gawmkhawm in ah gen hang in, khatna i foundation ngiat a, nupa kal ah a beisa in i kilamzia Pasian bulphuh lo kha ahih leh zong maw, tun kiphawk kik, kisittel kik in ah Pasian foundation a neite mah Lai Siangtho ci kip hi ci maw. Kip hi ci. Bangzah tak kip hiam cih leh maw, bangzah tak kip hiam cih leh, mi pawlkhat ten maw, a tapa uh pen biakna sungah zong lawp khol lo, zu khawng nene mai, vak thaptham hi. A hiang a mo ding pen maw, biakna sungah a lawp mahmah deih se hi. Deih se. Tua mah bangin zong a tanu pen hilh zo het lo napi in, a mak ding pen Pasian thu sungah a lawp mahmah deih se. Deih se hi. Tua pen Pasian thu mah kiciah veve hi. Pasian thu mah kiciah veve. Kiciah veve. Kiciah veve. Tua ahih manin nupate zong Pasian thu mah tawh kiciah veve hi. Pasian thu mah in thu hong khen veve hi. Tua ahih manin ah i foundation pen Pasian mah kibulphuhsak in ah, tua hi leh a sung a puate pen leitung thupha ahi zongin spiritual gift, kha thuphate, mah tawh kha thupha, kha letsongte zong hong kibilap toto, hong kilam toto ding a, innkuan nuam, innkuan etteh cingte i suak ding hi ci-in ah tuni-in ah tomcing kihanthawn nuam ing ei. Topa min mah khat ciat thupha hong pia hen.